Wel, ni wedi droi te at y gair gyda'n gilydd. Ni wedi droi at Marc. Mae'r darlleniad yn mynd i fod ar y sgrin. Ni'n teithio trwy Marc yn y boreau, a ni wedi cyrraedd Marc 1:21 i 28. Os oes Beiblau gyda chi, plis trowch gyda ni. Marc 1:21 i 28. Deithant i Gapernaim, ac yna, ar y Saboth, aeth ef i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Roedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ac awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd â fyny di a ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Mi on pwy wyt ti? Sanct Duw. Ceryddodd Iesu ef ar geiriau, taw, a dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi bloedd uchel aeth yr ysbryd aflan allan ohono. Syfrdanwyd pawb nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. A mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau'n i fyddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Amen. I rhai o'ch chi oedd yma nos Sul diwetha, neu i rhai o'ch chi oedd ddim yma nos Sul diwetha, un o'r adnodau nathon ni ddarllen oedd o Colosiaid 2 adnod 9 a 10, lle mae'n dweud oherwydd yn ddwyf, mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio'n gorfforol ac rydych chwythau wedi ei dwyn i gyflawnder yn ddwyf. Mae ef yn ben ar bob tywysogaeth ac awdurdod, yn siarad am Iesu Grist. Mae ef yn ben ar bob tywysogaeth ac awdurdod. Sut y'n ni'n gwybod hynny? Wel, mae'r darlleniad heddi yn dangos ac yn profi hynny i ni. Ei fod e'n ben ar bob tywysogaeth ac awdurdod. Ei fod nid fel ni, ond ei fod yn ben yn arglwyddiaethu dros bob tywysogaeth, hyd yn oed tywysogaeth drygioni ac awdurdod drygionus. A felly, jyst i'n atgoffa ni recap bach, fel ni'n trio wneud yn Marc. Wythnos diwetha, mae Ioan Fedyddiwr wedi cael ei garcharu, os chi'n cofio. Mae wedi cael ei garcharu a mae gweinidogaeth ddaearol Iesu wedi dechrau yn Galilea. Felly mae e nawr yn pregethu efengyl Duw, nid man-made, ond efengyl Duw yw hi. A'r neges yw, dau beth, edifarhewch a credwch yr efengyl, os chi'n cofio wythnos diwetha. A wedyn, cymal bach jyst cyn y darn yma, mae Iesu'n mynd mas ac yn galw y disgyblion, Simon Pedr, Andreas, Iago a Ioan, i ddod a'i ddilyn yn gyntaf. Cam 1 yw dilyn Iesu, cam 2 yw bod yn bysgotwyr dynion. Allwch chi ddim wneud un heb bod y llall. Mae'r ddau yn dod law yn llaw gyda'i gilydd, os ydych chi sylwi. Nid rhyw fath o optional extra yw e. Mae'n dweud, dewch a na eich gwneud chi yn bysgotwyr dynion. Yr un peth i ni te. A felly, dyna'r lle ni wedi cyrraedd. I ni nawr yn cyrraedd Capernaim. Mae Iesu yn mynd i Gapernaim, reit ar y gogledd o Galilea. Felly, wedi teithio lawr yr Ioddonau mwy na thebyg. A lle neis, lle llwyddiannus, lot o fynd a dod, lot o bysgota yn digwydd yna. Interesting fact i chi, os chi'n offi interesting facts. Ystyr y gair Capernaim Caper yw pentre, Naim, mwy na thebyg Nahum yn yr Hen Testament, y proffwyd. Felly pentre Nahum, just dim pwysigrwydd i hynny, ond bod e'n ddiddorol, yn i'n meddwl. Ond mae'n debygol iawn fod Pedr yn byw yng Nghapernaim, bod e'n byw yna, felly bod Iesu wedi mynd i aros gyda fe ac i fyw yna am gyfnod.
A falle bod chi'n meddwl, pam bydde fe'n mynd i Capernaum o bob man? Wel, mwy na thebyg oherwydd fod e'n rhyw fath o hotspot, yn hwb ar gyfer lot o bobl yn dod o bob math o lefydd, yn dod mewn ar y cychod ac yn teithio lan wedyn ni ar hyd yr Iorddonen. Ac felly, oedd e'n meddwl mwy na thebyg, bydd lot o bobl fan hyn yn gallu dod a clywed yr Efengyl. Mae'n dangos i ni fod Iesu yn bod yn ddoeth ac yn strategol pan mae'n meddwl am sut i gyrraedd pobl gyda'r newyddion da, fod angen iddyn nhw ddod a bod yn rhan o deyrnas ddew sydd wedi dod, wrth gwrs. Mae'r amser wedi dod, mae'r deyrnas wedi dod. A'r peth ola o ran y cefndir, mae Iesu'n mynd i'r synagog. Nawr, mae hwnna wahanol i'r deml. Oedd y deml yn le, bydden nhw'n mynd mwyn addoli a berthu a lot o bethau eraill. Ond oedd y synagog yn le byddech chi'n mynd mwyn cael eich dysgu a clywed dysgeidiaeth. Bydde rabbis a thrawon yn dod ac yn eich dysgu chi yna. Rhyw fath o astudiaeth feiblaidd o ryw fath, mae'n siŵr. Hanner pregaeth, hanner astudiaeth feiblaidd falle. Felly dod at ei gilydd. A mae Iesu nawr wedi mynd i'r synagog ac yn cael ei gydnabod fel un sydd â rhywbeth i'w gynnig yn amlwg, i'w ddysgu. Mae'n cael cynnig dysgu yn yr synagog yma ar y Saboth. Felly dyna'r cyd-destun, dyna'r llwyfan wedi cael ei osod ar ein cyfer ni. Ni'n mynd i edrych ar 3 pheth heddi. Yn gyntaf, maen nhw'n rhyfeddu ar Iesu Grist. Mae'r dyrfa yn rhyfeddu at Iesu Grist. Adnod 21 a 22. Deithant i Gapernaum, ac yna ar y Saboeth aeth ef i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Yr oedd y bobl yn synnu at yr hyn oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ac awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Nawr, i ni'n darllen y gair synnu fyna, mewn rhai cyfieithiadau Saesneg, astonished yw'r gair. Sa'n gwybod beth sydd yn cyfieithiadau rai sydd yma yn dilyn yn Saesneg, ond mae'r gair Groeg yn lot mwy cry na synnu o ran, nid rhyw fath o intrig yw rhyw fath o, na ddiddorol, mae hwn yn rhyw ddysgeidiaeth newydd. Nid dyna beth oedd yr ystyr o gwbl. Mae'r gair Groeg yn sôn am cael eich taro a sioc a dychryn. Fel petai yn creu cryndod yn eich enaid chi. Dyna beth sy'n digwydd fan hyn yn y darn yma pan maen nhw'n synnu ar yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n cael eu stopio yn eu tracs, maen nhw'n cael eu taro gyda'r dychryn yma. Sa'i riod i clywed unrhyw beth fel hyn o'r blaen. Beth yw y ddysgeidiaeth yma? Mae'r Iesu yma'n dysgu gyda'r fath awdurdod, nid fel yr ysgrifenyddion. A mae'n bwysig bod ni'n nodi, dydde ddim fod gan y bobl yna ddim awdurdod. Nhw oedd y rai gyda PhDs yn ei amser nhw. Y rai oedd wedi astudio, wedi bod yn myfyrio dros y gair. Ond pan oedd Iesu'n siarad, oedd rhywbeth yn digwydd. Pan oedd Iesu'n siarad, oedd grym i beth oedd e'n dweud. Oedd awdurdod i beth oedd e'n dweud. A byddwn ni'n synnu, mae'r rhan fwyaf o hynny yw'r ffaith fod Iesu nid yn siarad fel rhywun sydd wedi myfyrio ar yr ysgrythurau, ond fel un sydd wedi profi yr ysgrythurau. Un oedd yna. Oedd Iesu yma wedi bod yna o'r dechrau, wrth gwrs. Ac felly pan oedd Iesu'n siarad, doedd Iesu ddim yn ceisio rhyw fath o ddehongli a deall, i raddau fel un ni'n gwneud, edrych yn ôl ac yn deall beth oedd Duw yn ei pryd hynny, mae'n gallu dweud, o'n i yna. O'n i yna. Reit o'r cread ymlaen. A felly pan oedd e'n siarad, oedd e'n esbonio, dyma ddigwyddodd. Dyma beth yw pwrpas hyn. Dyma beth yw ystyr y Meseia yn Genesis 3. Dyma yw ystyr y cwimp yn Babel. Y cwimp ac yna, y gwahanu yn Babel. Ac yn y blaen, Fi siŵr bod chi'n gallu deall. Edrych ar yr Hen Testament ac esbonio. Dyma ystyr popeth. Dyma pwy chi wedi bod yn aros amdano. Chi'n gweld pan mae Iesu'n siarad, mae'n siarad o brofiad. A fel fi'n siŵr chi gyd yn gwybod, mae'n wahanol iawn nag yw e. Pan mae rhywun yn adrodd stori i chi, mae'n un peth i rhywun ddweud stori, a chi'n gwybod maen nhw jyst yn adrodd y stori. Ond pan mae rhywun yn adrodd stori, a maen nhw wedi bod yn dystion, mae'n wahanol.
Chi'n byw bron trwy'r hanes oherwydd bod nhw'n siarad am eu profiad nhw eu hunan. A dyna beth mae Iesu'n gwneud yn dangos i ni. Nid dehongliad, ond dyma y gwirionedd. Dyma beth oedd e'n gwneud wrth agor yr ysgrythurau, esbonio, dyma beth ddigwyddodd pryd hynny. Dyma beth yw ystyr y cyfan mae Duw wedi ddweud yn yr Hen Testament wrtho ni. Ond mae hefyd rhywbeth i wneud yn rhannol hynny, ond yn rhannol y ffaith mae Duw sydd yn siarad. A pan mae Duw yn siarad, mae yna rym pan mae Duw yn siarad. Mae'r un peth yn wir heddi. Pan mae Duw yn siarad gyda ni, trwy y llyfr yma, trwy y gair yma, mae e'n dod yn fyw. Mae'n siarad gyda ni. Mae'r gair yn actif ar waith heddi. Ac felly yn rhannol, mae'n siarad fel un oedd yna, ond yn rhannol, mae'n awdurdod yn wahanol i bob awdurdod arall yn syml iawn oherwydd mae Iesu yw e. Ac yn yr un ffordd y mae Iesu'n siarad gyda pobl pryd hynny, pan mae Iesu'n siarad gyda ni heddi. Mae'n wahanol i pan mae pobl eraill yn siarad, mae'n real. Dyna sut mae rhywun yn dod yn Gristion, pan mae'r gair yn dod yn fyw. Pan yn sydyn chi'n sylweddoli, dwi ddim jyst yn darllen rhywbeth oedd yn real 2000 o flynyddoedd yn ôl, mae Iesu'n dweud rhywbeth wrtho i fan hyn. Mae Iesu'n far gyhoeddi i o fy mhechod i fan hyn, o fy angen i am faddeuant fan hyn heddi. A dyna beth mae Duw yn gwneud, ynddo fe? Dyna beth mae'r arglwydd yn gwneud, mae'n siarad. Mae'r gair yn dod yn fyw. A felly sut dylen ni ymateb? Wel, dylen ni synnu yn yr un ffordd, a nid mewn ffordd, na chi ddiddorol yw gair Duw, na, cael ein stopio yn ein tracs. Sylweddoli mae Duw yn siarad gyda ni. Na chi werth yw hwnna, bod Duw yn siarad gyda chi a fi. Bod e'n llefaru, bod y gair yma'n dod yn fyw, a fod e'n amserol. Bob tro ni'n troi at y gair, pan fyddwn ni'n troi at y gair, bydd yna rhywbeth yn sefyll mas, yn neidio mas ato ni. Pam oherwydd fod yr arglwydd, y Duw byw yn siarad gyda ni trwy ei air. A felly dylen ni ddim trin y gair yn flippant. Dylen ni ddim trin y gair just fel llyfr arall. Gair y Duw byw yw e. Mae'n air arbennig. Mae'n air ag awdurdod. Nid fel awdurdod yr ysgrifenyddion. Nid fel awdurdod unrhyw un arall. Mae'n sefyll ben ag ysgwydd uwchben pob llyfr arall. Pob gair arall, oherwydd mae'n air y Duw byw. Y cwestiwn mawr i ni yw, ydyn ni'n gwrando? Ac ydyn ni'n ymateb i'r gair? Ydyn ni'n plygu i'r gair yma? Ydych chi'n rhyfeddu at rym yr arglwydd Iesu wrth iddo fe siarad, wrth iddo fe'n dysgu ni? Pob gair sydd yn y Beibl. Dyna'r her gyntaf y bore yma. Yn ail te, cydnabod Crist. Nawr, yn gyntaf, eisiau sôn am fod ysbrydion aflan yn cydnabod Crist yn y darn yma. So, os newch chi sylwi adnod 23 a 24, yn ei synagog yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, be sydd â fyny di a ni, Iesu o Nazareth, a wyt ti wedi dod i'n difetha ni, mi o'n pwy wyt ti, sanct Duw. Mae gymaint ddiddorol, dyw Iesu ddim yn cyfeirio at yr ysbryd aflan, dyw Iesu ddim yn pwyntio unrhyw beth mas am yr ysbryd aflan, mae e jyst yn dysgu yn y synagog, mae e jyst yn cyhoeddi y newyddion da, hanes Duw, bwriadau a chybol Duw trwy y Meseia yn yr Hen Testament. Dyna beth bydde Iesu wedi dysgu amdano. Ac eto, beth sy'n digwydd? Mae'n enyn, mae'n creu rhyw fath o ymateb yn yr ysbryd aflan yma. Mae rhywbeth yn digwydd fel bod yr ysbryd aflan yma yn gorfod ymateb. Dwi'n methu aros yn andawel. Chi ddiddorol, ynddo fe? Bod e'n gorfod, mae'n creu ymateb ynddo fe. A fi eisiau nodi jyst rhai pethau am ysbrydion aflan. Un, maen nhw'n real. Maen nhw'n real. Mae yn y gair sawl tro, mae yna sôn am ysbrydion aflan. Hynny yw ysbrydion elfennig y byd yma os hoffech chi mewn rhai darnau yn y Beibl.
Mae yr ysbryd yn preswylio ac yn rheoli y dyn yma, possess. Mae'n possesso'r dyn yma. Mae yn cymryd drosto y dyn yma. A mae hynny'n digwydd mewn sawl darn yn y Beibl. Yn drydydd, yn ddiddorol, mae'r ysbryd yn siarad yn y lluosog. Beth a fyny di a ni, mae'n dweud. A felly, mae hwn nid yn unig yn siarad gyda yr un ysbryd aflan yma, mae fel petai'n siarad ar ran byddin o ysbrydion aflan. A felly, hynny, os hoffech chi agents Satan, gweithwyr Satan, ar waith ymhlith y bobl. Dyna'r pethau falle sylfaenol am yr ysbrydion aflan, ond mae yna fwy na hynny i'w ddweud am ysbrydion aflan hefyd. Y peth arall i'w ddweud yw, mae'r ysbryd aflan yma'n gwybod yn union pwy yw Iesu Grist. Yn union pwy yw Iesu. Yn gyntaf mae'n dweud, Iesu o Nazareth, mae'n galw fe'n Iesu o Nazareth. A felly, gallech chi ddadlau, wel mae'n gwybod o le mae'n dod, mae'n gwybod pwy yw ei deulu fe. Ond mae'n gwybod mwy na hynny amdano fe. Mae'n gwybod yn union pwy yw Iesu o ran fod e'n fab Duw ac yn Feseia, achos mae'n galw fe'n sanct Duw. Beth y fyny di hynny, ni'n gwybod pwy yw ti, Iesu o Nazareth, sanct Duw. Un sanctaidd Duw, Holy One of God. Chi beth diddorol bod yr ysbryd aflan yn gwybod yn union pwy yw e, a bod y dyrfa ddim yn gwybod pwy yw e. Mae'n gwybod fod e mewn brwydr. Ond y peth pwysica am yr ysbrydion aflan yw, maen nhw hefyd yn gwybod i lle ger bron yr arglwydd Iesu. Chi'n sylwi beth maen nhw'n dweud? Edrychwch arno fe eto. Beth a fyny di ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Ni'n gwybod pwy wyt ti, sanct Duw. Maen nhw'n cymryd fod Iesu wedi dod, ond maen nhw hefyd yn gwybod fod Iesu wedi dod a bod e'n gallu ei difetha nhw. Ei difetha nhw. A felly mae Iesu lan fan hyn, mae'r ysbrydion aflan reit lawr fyna. O ran grym ac o ran pŵer. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mewn geiriau eraill, maen nhw'n ofn. Maen nhw'n ymateb mewn ofn. Bydde Iesu'n gwybod bod yr ysbryd aflan yna, ond eto, dyw e ddim yn ofn. Wrth i y gair yr ysgrythurau gael eu cyhoeddi, y gwirionedd i gael eu cyhoeddi, maen nhw'n cael eu corddi. Ac yn sydyn oherwydd hynny, maen nhw'n cael eu wynebu gyda Iesu, a maen nhw'n gwybod, maen nhw wedi colli'r frwydr cyn dechrau. Maen nhw'n gwybod fod Iesu yn fwy grymus. Maen nhw'n gwybod beth mae Iesu wedi dod i wneud. A mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio. Mae'n golygu i ni bod ni ddim yn gorfod ofni Satan a unrhyw ysbryd aflan. Mae'n golygu fel bydde Jenny pan oedd hi'n gallu dod i'r cwrdd gweddi, byddai'n aml yn torri mas mewn can, a byddwn ni'n canu in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, demons will have to flee. Hynny yw, pan maen nhw'n dod mewn brwydr, wyneb yn wyneb gyda Iesu, does dim buddigoliaeth. Mae Satan ar waith yn sicr. Mae Satan, mae'r gelyn yn gryf, ond cryfach yw Duw. A felly i ni, beth yw'r ymateb? Wel, glynu at yr arglwydd Iesu. Bod ar ochr yr arglwydd Iesu yn y frwydr. Gwneud yn siŵr ein bod ni'n eiddo Iesu, fel fod yn gallu brwydro ar ein rhan ni. Mae'n bwysig bod ni ddim yn crynu ac yn ofni ac yn cael ein paralyso, os licwch chi, gan rymoedd drygionus y byd yma. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli, maen nhw'n fwy grymus na ni. Maen nhw'n ddigon grymus i allu cymryd drosto'r dyn yma. Ond dyn nhw ddim yn fwy grymus nag unrhyw un sydd yn eiddo Iesu Grist. Dyna'r gwahaniaeth. A mae'n dangos i ni pa mor rhwydd yw Iesu i gael gwared ar yr ysbryd aflan yma. Chi'n sylwi beth mae'n dweud wrth yr ysbryd aflan? Mae'n cyrryddu fe ac yn dweud yn syml iawn, bydd dawel, taw a dos allan ohono. Bydd dawel ac aroma.
Chi syml, fe? Oedd e'n effortless mewn geiriau eraill. Yn dangos i ni just mor rymus yw'r arglwydd Iesu. Just mor abl yw yn erbyn drygioni. Ac felly, sy'n eisiau ni ofni drygioni, mae eisiau ni sylweddoli ac dwy'n ni gof fel i ni'n darllen yn Effesiau 2, adnodau 1 a 2, biadeg pan oedd eich chwithau'n feirw yn eich camweddau a'ch pechodau, yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sy'n anifydd i Dduw. Dyna pwy sydd ar waith yno chi, os ych chi ddim yn eiddo Iesu Grist. Ond mae'n mynd mlaen i sôn ond yn awr. Mae Iesu wedi eich rhyddhau chi. Mae Iesu wedi eich rhyddhau chi i fywyd newydd. Chi ddim o dan afael ac o dan gondemniad Satan bellach, neu condemniad Duw bellach. A dyna'r gwahaniaeth, wrth gwrs, yn Rhufeiniaid 8, mae'n dweud yn awr felly, nid yw'r rhai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn neu condemniad o unrhyw fath, oherwydd yng Nghrist Iesu y mae cyfraith yr ysbryd sy'n rhoi bywyd wedi dyryddhau o afael cyfraith, pechod a marwolaeth. Nawr, dyw hwnna ddim yn golygu fod Satan byth yn mynd i'n temtio ni, a bod ni byth yn mynd i gwmpo. Wrth gwrs bod i ni mynd i gwmpo, i ni yn pechu, mae'r cnawd dal yn bechadurus. Ond, os ych chi mlaen i'r Rhufeiniaid 8 adnod 10, mae'n dweud, ond os yw Crist yno chi, mae'r corff yn farw o achos pechod, ond y mae'r ysbryd yn fywyd i chi o achos eich cyfiawnhad. Neu yn Beibl.net, fi'n hoffi'r fersiwn yna, yr adnod yn y fersiwn yna, ond os ydy'r Meseia yno chi, bod y corff yn mynd i farw o achos pechod, mae'r ysbryd lan yn rhoi bywyd tragwyddol i chi, am fod ganddo chi berthynas iawn gyda Duw. Ac felly i ni'n glynu at Grist yn ymhyfrydu yn ein rhyddid ni. Ac yn dwy'n ni gof y ffaith fod un cymaint mwy, cymaint cryfach na'r diafol yn brwydro ar ein rhan ni. Chi'n gallu edrych o'n cwmpas ni a gweld effaith pechod ar y byd. A mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli fod grymoedd drygionus ar waith yn ein plith ni. Yn sicr, pethau dieflig, pethau drygionus. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn digaloni a bod ni ddim yn colli golwg ar pwy sydd yn brwydro ar ein rhan ni. Yn enwedig pan mae gair Duw yn cael ei gyhoeddi gyda llaw. Mae'n bwysig nodi hynny. Wrth i air Duw gael ei gyhoeddi, mae'r gelyn yn cael ei gorddi. Ac yn sydyn, mae'n gorfod dianc ac yn gorfod gadael yn enw Iesu Grist. Os yw hynny'n wir, sy'n eisiau ni ofni os e. Beth eisiau ni'n neud glynu at Grist a cyhoeddi gair Grist. A mi fyddwn ni'n gwybod ein bod ni'n ddiogel yn Grist. A un peth arall fyna, os yw ysbrydion aflan yn crynu mewn ofn ym mhresenoldeb Iesu Grist, dyle unrhyw un sydd ddim yn eiddo Iesu grynu mewn ofn hefyd. Oherwydd, os yw nhw'n gryfach na ni, ond maen nhw'n crynu mewn ofn, dyle unrhyw un sydd ddim yn eiddo Iesu Grist grynu mewn ofn hefyd wrth ystyried eich bod chi'n elyn i Grist nes eich bod chi'n dod at Grist. Ond cofiwch, mae'n eich gwahodd chi ddod. Mae'n dymuno bod chi ddim yn elyn, ond eich bod chi'n gyfaill, eich bod chi'n blentyn iddo fe. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae hwnna'n real iawn, fod barn Duw a digofaint Duw yn wynebu unrhyw un sydd ddim yn eiddo Iesu. Ond fod yr arglwydd wedi dod mwyn i'n rhyddhau ni o hynny, mwyn i'n achub ni o hynny. Yn ôl at ac yn fyr iawn, cydnabod Crist, y dyrfa nawr yn cydnabod Crist. Chi'n sylwi beth yw ymateb y bobl. Syfrdanwyd pawb, adnod 27, syfrdanwyd pawb nes troi a holi ei gilydd. Beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Y mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau ni fyddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Mae'r dyrfa yn tystio i fab e dyn, Duw yn gwisgo cnawd, yn dangos ei rym dros elfennau dieflig y byd.
A dyn nhw'n gwybod beth i wneud gyda fe. Maen nhw'n troi at ei gilydd. Beth yw hyn? Beth i ni wedi gweld fan hyn? Pwy yw y dyn yma? So nhw'n gallu gwneud sens ohono fe mewn geiriau eraill. Mae'r fath awdurdod gyda fe. O sut ni'n gallu gwneud synwyr o pwy yw Iesu? Wel, byddwn ni'n dadle, mae'r cwbl sydd angen iddyn nhw wneud yw gwneud rewind bach i ddechrau Marc. Oherwydd, yn Marc, beth mae Marc wedi datguddio i ni yw hyn. Dyma oen Duw sydd wedi dod i gymryd ymaith bechodau'r byd. Mae e'n fab Duw ac yn fyw ei hun, a mae e'n fwy grymus na'r ysbrydion aflan. Dyna beth mae Marc yn dangos i ni. Os ywch chi nôl i ddechrau Marc, dyna beth mae'n dweud wrthyn ni. Dyma pwy yw Iesu Grist. Ac dyw Iesu ddim jyst yn dweud a dyw pobl eraill ddim jyst yn dweud hynny amdano fe. Mae e'n dangos Mae e'n dangos pwy yw yn y ffordd mae wedi byw. A os chi'n cofio wrthos diwetha, neu os ych chi ddim yma wrthos diwetha, o'n i'n dweud, mae hyn yn dystiolaeth real, hanesyddol. Mae unrhyw hanesydd gwerthu halen yn mynd i ddweithio chi fod y Beibl yn ddibynadwy. Mae'n trustworthy. Fel dogfen hanesyddol. A felly mae Iesu wedi byw, mae Iesu wedi dod ar y ddeiar a mae wedi gwneud pethau fel hyn. Pam ceryddu'r ysbryd aflan? Pam dangos ei awdurdod? Mwyn i ni gael gwybod dyma fab Duw. Dyma'r un sydd wedi dod o'r nefoedd i'r ddeiar mwyn i'n achub ni. Maen nhw'n gweud, mae pobl yn dweud, yn anghywir fi'n credu, the proof is in the pudding, dyfa. In the tasting of the pudding fi'n credu yw ei fod. Ond mae'r prawf o pwy ydych chi, nid yn beth ych chi'n dweud ydych chi, neu pwy mae pobl eraill yn dweud ych chi, ond beth ych chi wedi dangos. Beth yw'r prawf fod Iesu'n fab Duw, a dyma ni, mae e'n blaenau ni. Mae'r nefoedd wedi agor yn yr adnodau cyn hyn, a mae Duw wedi dweud, dyma fy mab, fi'n ymhyfrydu yno fe. Mae pobl eraill wedi dweud, dyma'r un, dwi ddim yn deilwng o ddatod carau ei sandalau fe. A nawr dyma'r un sydd yn ceryddu ysbrydion aflan. Byddwn ni'n gweld nes ymlaen, dyma'r un sydd yn iachau, dyma'r un sydd ddim yn pechu. A byddwn ni'n gweld dyma'r un sydd wedi mynd i'r groes ac wedi'n achub ni. Dyma'r un sydd wedi atgyfodi, dyma'r un sydd wedi esgyn, a dyma'r un sy'n dod yn ôl. Dyma pwy yw Iesu Grist. Nawr, mae'r ymateb, beth i ni'n mynd i wneud gyda'r wybodaeth yna, yn ddibynnol iawn ar lle ni'n sefyll ger bron yr arglwydd Iesu. Os ych chi wedi troi at yr arglwydd Iesu, os yw'r arglwydd Iesu, yr un arglwydd Iesu ni wedi darllen amdano y bore yma, yn frawd ac yn ffrind ac yn arglwydd i chi, i ni'n dathlu. Oherwydd mae'r arglwydd Iesu yma o'n plaid ni. Mae'n cerdded gyda ni. Mae'n fugail i ni. Ond os nag ych chi'n eiddo Iesu, ych chi yn ei erbyn e. A felly, dewch at yr arglwydd Iesu. Trowch. Gwnewch yn siŵr bod chi'n cael eich cymodi gyda Duw. Y bore yma, peidiwch â gadael os nag ych chi'n iawn gyda'r arglwydd Iesu. Ond os yni wedi, yr ymateb bore yma i lawenhau, i ddathlu, i gofio mae'r arglwydd Iesu, yr un arglwydd Iesu, holl bwerus yma, yn frawd ac yn arglwydd, yn frenin arno ni. Halleluia. Diolch iddo fe. Amen.